Fatih'in emaneti olan Rumelihisarı içerisindeki bu mescit tekrar inşa edilmeye çalışılıyor. Ama bakıyoruz bir ödül töreninde sanatçı olduğu iddiasındaki birileri çıkıyor, biz buraya mescit yaptırmayız, buna izin vermeyiz diyor. Siz kimin bağından kimi kovuyorsunuz ya? Biz dünyanın dört bir yanında ecdadın emanetlerini ihya etmenin çabası içindeyken bunlar kendi ülkemizde hem de Fatih'in emanetinin ihyasını engellemeye çalışıyor. Hale bak. Geçmişine sahip çıkmayanın geleceği olmaz.